Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, aku mau makan buka puasa yang ke-14 lah. Ya, alhamdulillah. Sama oleh tempe apa ya? Oleh tempe lah, sambal tempe, ayam, lontak, tahu lontak atau gehu, sama sayur lodeh masih ada. Kerupuk. Sebelum kita makan doa dulu teman-teman supaya batal. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini pukul jam 7 lebih 20 mau isya. Jangan lupa makan supaya sehat. Tetap semangat.